Эцу кепара, масала, хьиджаб тӀееанчу хенахь. Хьиджаб тӀейогӀу царна, аьлча хьиджаб дӀатӀе: «قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين», ахьа алахьа, хьайн хӀусамнаношка а, хӀай Мухьаммад, хьайн йоӀаршка а, رضي الله عنهن. ТӀаккха, صلى الله عليه وسلم. Иштта ийман диллина болчу нехан хӀусамнаношка а дӀаалахь, шайн догӀмаш дӀакъовла аьлла аят доьссина. Цхьа зуда хилла хьайогӀуш. Цунна и аят хезна. Хезча, ша йолчу меттах ца яьлла иза. Шена уллехь йолчуьнга аьлла, йолчу вац шена тила цхьа хӀума яа. Валлахьи, шена и аят хезинчул тӀаьхьа цхьа ког боккхур ма бац ша, Делан омрана тӀера дӀайолуш. Масала, сиха едда чу йолу дӀакъовлаелчхьа, масала, йолуш хир яра иза. Амма хӀан-хӀа, кхидӀа шена хезчул тӀаьхьа ког баккха ца лиъна цунна, шен дегӀ къевлина а доцуш. Вукхо сиха хьайна цунна дӀакъовла хӀума а йина, кхидӀа къовла а елла йолуш яхна. Аьлча и аят хезинчул тӀаьхьа эццара кхидӀа дӀайоьдуш и муха хилла, хьиджаб йоьхна. ХӀунда аьлча кхерра уьш, кхидӀа ша боккхуш болу ког барий, хьиджаб йоцуш боккхуш бу, аьлча Дала хьиджаб тилла боху, цо и ца туьллуш боккхуш бу. Шена цуьнан Ӏазаб хиларна кхерабелла уьш. Уьш цу хенахь иштта чӀогӀа хилла. Дала ма де аьлла долу хӀума цара деш ца хилла, хӀунда аьлча царна цигахь Ӏазаб го. Дала де аьлла хӀума шайн ницкъ ма бу деш хилла, хӀунда аьлча царна цигахь ниӀмат го. Эхартан.